bolong bising tei kati o tango asik danai thong nang ba bolong bising tei kati o tango asik danai thong nang ba nini asik nai thong kang noa pogi maya tai nini asik nai thong kang noa pogi maya tai bolong bising tei kati o tango asik danai thong nang ba nini asik nai thong kang noa pogi maya tai nini asik nai thong kang noa pogi maya tai Temas chole ano angle no nugya sakong maya nini bagaya thuyui mano no le yang tai bogai maya he ya nang ba temas chole ano angle no nugya sakong maya nini bagaya thuyui mano no le yang tai bogai maya bolong bising tei kati o tango asik danai thong nang ba nini asik nai thong kang noa bogai maya tai nini asik nai thong kang noa bogai maya tai jotono hino nai thong nang angle hino hamja go nangano bhai di phono giri nai bino jotono ham ya hino jangno he ya jotono hino nai thong nang angle hino hamja go nangano bhai di phono giri nai bino jotono ham ya hino jangno bolong bising tei kati o tango asik danai thong nang ba bolong bising tei kati o tango asik danai thong nang ba nini asik nai thong kang noa pogi maya tai nini asik nai thong kang noa pogi maya tai pogi maya tai pogi maya tai pogi maya tai wonderful binia bokrok kolman ya was a table night ho bini actually signature step bini and pelaike entertain players so sini judges only cook tige kicha khana len bahai bani comments from audition kabang manai pheka dia dinesh no kaisa sungna mo joni ni height busuk law mani busuk lok chuk mani 5 feet 2 3 5 feet 2 3 dong angka 5 feet 2 phone ni 6 point something ni khorang boy baksa no khoro abano thik e all the best ambition Dinesh ya phone simin ne performance no wi phajak an bela kene entertainer
नों जेखुनु रोजाबखाङाखै फिलिंस दै रोजाबो aboni bagai jotoni ni rosamung bebak ni खोनाथावगो कायसेफानो कारजाकनायखोरै नेक्स्ट नों बुसखांगो तेबनो आगोगै थांनाय all the best हामबाय सार Padigai, thank you so much, Dinesh Jamatia. Belai kai khana to kai sinor sabai khana rik langka entertain.